Cześć wszystkich, witam, tu Michał z Wild Hog Custom Basements. Chciałem Was zaprosić do kasyna Foxwood 22 lutego. Mamy przyjemność być jednym z oficjalnych sponsorów Sławka Bogdziewicza, który stoczy kolejną swoją zawodową walkę bokserską. Miejmy nadzieję, że wygraną. Jest to dla nas ogromna przyjemność, że możemy sponsorować polonijnego sportowca. Sławek wykańcza zawodników, przeciwników w ringu. My wykańczamy piwnice, na przykład takie jak ta. Wszystkie informacje możecie uzyskać pod numerami telefonów w opisie. Jeżeli chodzi o informacje o naszej firmie, możecie znaleźć je na wildhogcustombasements.com. Jeszcze raz zapraszamy. Świetny prezent na walentynki, gala bokserska albo taki man cave dla partnera. Pozdrawiam.